Alright, sagudahan nga ron ti surat ni Marky. Dear Kasing. Sakbay man ti amin kasing yung kablawang kay tinaragsak nga aldaw yu dita Nemars Studio. Kastamete nakablawak dagiti padak nga kanayon nga mang subsubaybay dito nga programam iti Facebook nga magusgusto ak launay nga dingdinggen tunggal adagundaway ko. Ngem tunggal agbuya ak ti programam iti Facebook kasinyong may salaing tinadlaw ko. Medyo agkirim-kirim dati monitor no ka ti cellphone ko no bibuyain ka. Joke lang. Saan nga ti cellphone ko wenno ti monitor ti cellphone ko ti agkirim-kirim tunggal agbuya ti programam kasin no di ket dagiti matak. Mostly dati may sa akin kanigid nga matak. Ngem may ramraman maten ti aking kanawan na matak nga agkirim-kirim. Naadaanak iti mannerism nga kirem-kirem, idi adaak iti high school kasin. Ado dagiti agkuna. Sayang kano ti kinataer ko. Taadaanak mo iti kastoy nga mannerism. Ado ko makanon tinapagsangit ko a babae. Kakas kadagiti kaaduan nga gwapo nga playboy wenno babaero. Ngem uri no sa anak nga agkirim-kirim. Sa anak mat siguro nga nagbalin nga babaero ko na. Nagpaisuan na. Mabainak la idi nga agarem uri no adat pagpitikan ti pusok sipo di high school hak. Gabuta makonsyosak nga makisarita iti balasang nga agkirim-kirim dagiti matak. Impamaisaklatan ti panagadal ko kasin aging nga nagturpusak iti kurso nga criminology. Ngem daksang gasat taga po iti mannerism ko. Saan ko nga natungpal wenno nagunod ti arapap kung agbalin nga pulis. Taamangan ka no may sak nga pulis ket mapasubuak iti laban kadagiti kriminal. Baka kano makapaltugak iti sibilyan no agkirim-kiremak nga mangkalbit ti paltog ko. Isu nga nagtrabaho aklatan akas security guard. Nga pangrabii ti duty kasin. Ta at least gapo iti pa nagkirim-kirim ko maiturog ko met apagdarikmat tunggal may kidim ko dagiti matak tuno ka nagreact manen asset ko kano nga secure dito ita di ammo dagiti agpanggap nga agtakaw kadati banbantayak no siririingak mo no saan. Ngem aklunek kasin yung gapo iti sakit ko nga mannerism nagkirim-kirim naawanan nakti kumpiyansa nga agarem iti balasang. Uray, ada akon iti umdas nga tawen ko. Kumbaga kat bimabati self-confidence ko. Aging nga iti may sang aldaw. Dimteng iti biyag ko ni Pia. Ni Pia nga kakakardalaeng iti lugar mi. Damok nga makita ni Pia idi. Ni Pia nga natayag akas kanyak, napudaw, at idog nga straight ti buok na. Champion ti pamagina. Ket langana ti akas la artista. Ori asin nga lalaki ket agrayo ken kuana. Apaman nga makita dati kinapintas ni Pia. Naamamog ni Pia iti may sangal daw
nga mapanak ko magumatang ti bagas iti store nga adamat layang iti lugar mi kasinyong. Ket dito yung man nga rugyak ti amin. Anti dolar. Si kamad gayam, Marky. Gumatak man ti bagas ande. Mano a kilo? 5 kilo pa ilaan. Bayadak tunog sweldo ak ande. Sige. Na laing kamot gagbayad. Agyaman ak, anti dolor. Hello, naimbag nga bigat po. Naimbag nga bigat ma'am. Gumatak man ti bagas, tita. Sige ma'am, mano ti gatangin nyo ma'am, kaya anyang klaset bagas ma'am. Deta sinanduming ma'am, tita. Mano a kilo, Miss Beautiful. Bastos! Ari ko, api nga tinungpam! Ari ko, api nga tinungpanak, miss. Api nga tinungpam iso na, ma'am. Bastos man kami, tita. Anya nga bastos? Awan man kita kinaramid na. Anya nga awan, tita. Itatay palaing nga sipsiputan nak. Kat bayat nga gumatgata nga tibagas kat kid dayan na kid din. Manyak siguro dahito nga lalaki. Nasaan? Miss, saan ma'am? Saan nga manyak iso na? Amok iso na, iso ni Marky. Nasingpit nga ubing dayta ma'am. Apingor na kid dayan nak? Pasensyakan. Pasensyakan, miss. Namuna takid dayan nak. Anay ko. Miss, saan mo nga tungpain ni Marky? Manirism na laing data. Uwin, ma'am. Pasensyakan. Saan ko nga ingagara nga kidayan ka, ma'am. Kinita ka laing, ma'am. Kahit masawan, saan nakakidkidayan? Saan, miss? Saan, ma'am? Manirism ko laing dito eh. Nasingpit ni Marky. Amok isuna. Sorry. Pasensya kayo. Diyak namin amo. Uwan ata itakalain na makita dito miss. Nabiit kami pa nga imakar dito tita. Ulitek ti sorry. Kuya. Ti amo kami no kidkidayan na. Okay laeng miss. Okay laeng. Okay ka lang nga talaga? Diyos ko, makonsensya ak mat. Okay laeng. Okay lang. Sige. Okay lang, miss. Ayun. Marky, dati gayam dati 5 kilo nga bagas. Agyaman ak, anti dolor. Itaman laing nga napasamak keng kadete baraw. Amuda kabod dagiti tattao diti lugar tayo. Dayo nga min dayjay nga babae balasang tatang. Dayo. Kakakar da dito yung lugar tayo kung nakuma. Itay laing nga nakitak isuna. Api nga min nga kitaam. No ada makita nga saan mo nga amaw, saan nga makaamukin ka, saan mo nga matmatmatan. Amumot nga di mo maigawid ta para kirim-kirim da kita matambaraw. Pagarup dan tupay nga kursuradam kat kid dayamida. Kat mabastusan da king ka. Saan ko ba't ngayong gagara tatang? Sayang mo ta kinataer mo baraw. No kumala awan deta nga manirism mo. Mismo ti babae ti agrayo king ka. Apay mo't kami nga naadda ang katikas na nga manirisam. Mabit laeng.
Umain. Umain. Sino de... Ah, miss? Naimbag nga malam mo, Marky. Ah, si kadete, siya kang paiso. Ha? Kasano nga? Kasano nga naamuak ti balayo? Dinamag ko kini Tita Dolor. Diyan naggatangan ti bagas itay bigat. Ah, um, anya ka titi masapol mo, ma'am. Awagan naklata ni Tipia. Nice meeting you, Marky. Ah, ah, pasensya kan. Maamakak lang ang mga lamanon kadeta dakulap mo nga namindo nga nagdiso iti pingping ko. Ay, ala, sorry Joke laeng. Um, ah, nalaing kagayong nagpakatawa. Iso nga mahig dito ita ulitek ti agkid daw ti dispenser king ka. Ah, amok nga napigsa ti panang tungpak king ka. Taure dito dakulap ko kat nariknana. Ah, nampuskol nga min ti rupak. Pia. Saan mo't Di ka nagpaiswan na. Makonsensya akta. Kung na ngamin ni Tita Dolor nga. Nasingpet ka kano. Ah, ah, pudno ti ko na niya Tita Dolor. Ay, sumrek kagayam. Sige. Isaganaan ka ti merienda. Agyaman na ka. Agtugaw ka palaeng. Pia. Anya ti kahit mo? Kape, juice, wenno soft drinks. Oridanum latan. Ken may sa ada tugot ko dito nga cake. Ape ada cake mo? Kas lang peace offering ko ken ka kapo itinaramid ko itay di pagkatangan ti bagas. Saan ka ko man nga nag-abala? Sige. Mangalak nga rod iti sagesa nga platito ta ken tinidor. Ken kasama ten kutsilyo nga pang-slice ta kadeta cake. Sige. Awang kami ni tatang, dadya talon. Magustuhan na pa iti cake. Da kayo laing kan tatang mo, ti agiyan dito eh. Wen, ulila ako ni ti ina. Dati kakaiso na matakabsat ko nga babae, nagasawan. Da kami laing kan tatang tigyan dito nga balay. Kasta aya? Mabit lang nga ron. Tay nakalain dati platito ken tinitorta. Di kahit mo sawen pa raw? May mismo dito balay dati balasangan ng tungpakiga itinaminto ang adaras. Wen tatang, dinamag na ken ni Auntie Dolor ti balay, ayan ti balay tayo. May nainulit ti nagpa-dispensar. Dapay cake ngayon tugod na Ay nasingpet nga rod ang balasang nukas ta. Agad napintas nga kunam saan ka de? Wen tatang. Amangan mo't no isunti na ikari nga babae nga agbalin nga katakunay na mo baraw. No kasi ti kinasingpet na. Ikit agaram kan baraw. Amangan maunaan da ka dagiti babaro dito. Nagrunagit na nabiit pa'y gayam dito lugar tayo ako na. Mabainak mo tanang da. Gaputa kirim-kirim da kita matam. Nabayag ay bagbagak king kambaraw. Saan nga deta pa nagkirim-kirim ti matam ti magustuhan ti babay king ka. At dalaking ka ti problema. Gaputa na awanan ka iti kumpiyansa nga agarem iti balasang. Unang nakababay ng tatang no makisaritat nga kirim-kirim da kiti matak. Dahil talang amin panunot mo, ti problema baraw.
Deta kinasayaat mo, kinadalos ti panagpuspusom. Deta ti makita daking ka. Deta magustuhan to ti babae king ka. Lakid di adatured mo nga mangarem, iti balasang. Sigurado ak. Alisto laeng aklunin da ka. Uray no agkirim-kirim da kita matam. Nataer ka baraw. Sayang ti kinataer baw. Nataer ak ngagpaiso at atang. Dinadaal mo dati pa nagkirim-kirim ko. Kung namala dahi tabaraw, amom numasanay taon, maruwam taon tayo balasang king ka, nga agkirim-kirim. Saan doon nga madbadlaw dahi ta? Kat mariknak nga dahi ta nga piya. Kat isun ti naikari nga balasa nga paraking ka. Iso nga iyagawang baraw. Armemon, nulakid di kursunadam. Kursunadak ngagpaiso tatang. Ay kita, rugyam nga ruden ti agarim kigwana. Isupay kid din ti imbay dito'y balay. Siguro akat nagparik na kingkan. Nga kursunada na kamad, dahil nga balasang. Andi Dolor. Si kagayam, Marky. Anya ti gatangan baraw. Aywin gayam. Imay matlang agpaiso ni piyaking ka. Ay, winanti. Imbaga, dinamag na gayam king ka, ti ayan di balay me. Wan, ta ko na, kaya't na ti agkid daw ti pamakawan mo, kapo iti panangtong panaking ka. Panagrik na kat nasayaat mo dayjay nga uping, dayjay nga balasang. Imay ngagpaisaw. Winante, niksarita kami. Inikanak pa iti cake. Akit nasayaat ano kasta? Ay na, nasingpod dayjay nga balasang kin. Nagpintas pa anya, nagseksi. Ay Marky. Uwin nga ante. Ay sayang. Armum dayjayan. Ang mga no isunti na ikari nga para king kabaraw. Nagwapo ka, napintas isuna. Bagay kayo. Bagay kami sanak agkirim-kirim, ante. Ori agkirim-kirim ka, gwapo ka latta. Nang runakat naruam kami kingkan. Kasano nga isuna, ante. Saan mo pa nga naruam kanyak? Amangan no, mailang laang no. Uno syakti mailang no, agsarita kami nga kirim-kirim na kita mata. Wen angem, dajay laangan, imay ije balayo tapno agpadispensar king ka. Kaday giant ti senyales nga nasingpot isuna. Kadno laki dita makita na ti kinasaya at ti pusom, barok. Saan nga dayta pa nagkirim-kirim mo, ti makita na. Saan nga dayta pa kadilawam, dayta nga sakit mo nga manirisem ti pagibasaran na, no di ka dayta kinasaya ti pa nagpuspusom. No bilang laan ti agarem kakikwana. Panagkunayon ti. Magustuhan naktungatan ni Pia? Ay, kiwan si Kamal laang ti problema baraw. Uri nagkirim-kirim ka. Nasken nga, ipiksam latamot di marikriknam nga panagayat iti may nga balasa nga pagpitikan ti pusom. Awan agbaak ka barok kasta ka. Ala, patasik to ante. Angem, alayag pala tiriknak. Tanarigat, no kasti nga, agkirim-kirim akong gut. Kaslawan ti kumpiyansa kon nga makisarita iti balasang. Ala, tandaan am ti saog baraw. Saan nga deta pa nagkirim-kirim mo, ti agbalin nga rason, tapno no saan ka nga agdaton iti panagayat, iti balasang nga kayat mga pagdatunan. Alawin ante, ay kung gayam, gumatak iti anante. Kape ka na sukar. Sige. Bayadak ton sweldo ante. Why, nalaing kabat nga agbayad baraw. Pabili po. Pabili po. Ay, ano po yon, ma'am?
pabili nga po ng bawang, sibuyas, tsaka luya, tsaka dahon ng pechay, siling mahaba, ano pa po, kamatis din po. Mukhang magsisigang kayo, ma'am. Opo. Ngayon ko lang po kayo nakita, ma'am. Bagong salta po kayo dito sa lugar namin? Ay, tama po kayo. Ganun ba? Hi. Hello po. Magandang araw. Magandang araw po. Marky. Dati ka pagin asukar yung barok. Ilistak tulatan. Nagyamanak, Antidolor. Sige po, ma'am. Mauna na po ako. Sige, ingat ka, Pogi. Si Marky po yun, kalugaran namin. Sandali lang po, mama. At i-ready ko lang po yung bibilihin nyo. Pwede po magtanong? Ano po yun, ma'am? Kilala nyo po yung lalaki na yun? Opo, ma'am. Kilala ko po yun. Si Marky po yun. Mabait na bata po yun. Ganun ba? Ada kalagayam di tilukod ti balay baraw. Buntatang, mayat sabot ti paisim mo nga makichat-chat yan ta cellphone mo. Sino aya data isimam nga kachat-chat mo? Ni tatang mo, ibaga man kanak ti pundo baraw. Iso ka di data ni Pia. Dati balasang nga nabamom ti kalabas. Ape ka limbabaga dagita pingping ba? Isulakid di dayta. Ape paraw. Nagpudno ka din ti marikrik nam kingkuana. Untang. Kit imbagak nga, numabalin nga pasyarak iji balay da. Anya ti kunada. Kit maragsa ka na kakang ka para king kabarok nukas na. Saan ka no nga? Anya? Inton maminsan to kanon nga pasyarak iji balay da. Ngem ko na. No kayat ko kano nga awisen iso na nga rumwar nga mangan iti restaurant. Umanugot ka no, tatang. Talaga ba raw? Kita saya at ano kasta? Mabain siguro pailaeng weno adarason na no ape nga saan nakapalubusan nga agpasyar di balay da. Angim no pinalubusan na ka nga kita kayo itirwar. Sinyalis dit ang baraw. Kurso na ata nakadait nga piya. Sabi ko maatatang. Ay gayam. Ada makasapul king ka. Iso ngay may mayak dito ilikaw. Sino tatang? Diyan mo. Napintas mo ta babae. Medyo kasadarak. Kaedad ko siguro weno inauna aklag ti sumagbamanong atawin. Babae? Sino? Amok ka di? Ijak ang bua. Ang ambo na kamay. Di nyo lang mailasin ng tatang no kalugaran tayo. Saan nga raw? Itakla ka makita. Napintas. No kasta tatang. Syakti ka sa pulan na. Saan nga ta kayo? Saan nga raw? Di pela siyak kunak ko ba? Ata langana ka kaslang nakasiksik si baraw. Nakakitkiting t-shirt na. Uri no natainganin kit champion pailaing ti pamagina. Anya nga tati masabol na kanak tatang. Jak ang buwa. Iso nga inka, taamworm no anyat masapul na king ka. Ken no asin no dayjay nga babae. Kayo po pala. Ma'am.
Huwag mo akong tawaging ma'am. Tawagin mo na lang akong Pilar. Ah, Pilar? Ah, bakit po? Ano pong kailangan nyo sa akin? Sabi ng tatay ko, ako daw po kailangan nyo. Totoo yon. Ang totoo, pinagtanong ko kay Dolor, yung may-ari ng tindahan na binilan natin kaninang umaga. Opo. Tinanong ko kung taga saan ka, kung saan ka nakatira. Bakit po? Ah, Nagluto kasi ako ng sinigang na baboy. Ah, ha? Gusto kitang bigyan. Um, Masarap ako magluto ng sinigang na baboy. Ah, pero bakit po? Bakit niyo po ko bibigyan ng sinigang na baboy? Kwan? Wala lang, gusto ko lang. Sabagay. Hindi pa po ako kumakain kasi nagpipin na tudo pa kami ng tatay ko kung sino magluluto. Ha? Ano? Basta po. Naghihintayan kami ni tatay kung sino magluluto ng ng ulam namin. Ah, ayan, sakto. Hindi nyo na kailangang magturuan pa kung sino ang magluluto. Dahil meron na akong dala. Kasya naman siguro sa inyo yan ng tatay mo. Pero nagtataka lang po ako kasi um, hindi po madalas nangyayari tong ganito. Tsaka first time nyo po akong makita, tsaka ako din. Damo ko po kayong makita kanina. Oo, pero parang ang gaan-gaan na ng loob ko sa'yo, Marky. Lalo na nung, panay ang kindat mo sa akin. Ha? Kaya sabi ko, hindi lang pala mabisa tong kagandahan at kaseksihan ko sa mga may edad ng mga lalaki. Maski rin pala sa mga kagaya mo, na bata pa. Pero, ma'am, Pilar. Tawagin mo kong Pilar, huwag ma'am. Pilar. Ito naman, panay pa ang kindat. Sana magustuhan mo yung sinigang. Bukas magdadala rin ako ng ang ulam pero ibang putahe naman. Ha? Ibang putahe po? Sa bagay. Sadot po magluto ang tatay ko. Sige po. Wala pong problema. Huwag mo na rin akong pinupo. Para naman namang sinasabi na mas matanda ako sa'yo. Ano pang silbi na kinikindatan mo ko? Sorry, Pilar. Pero sige, kung gusto mo magdala ng ulam namin ng tatay ko, walang problema. Ganun ba? O sige, dalas-dalasan ko nga ro. Sige, dalas-dalasan ko pagpunta rito. Pagka magluluto ako ng ulam, palagi kitang bibigyan. Marky. Maraming salamat nga Rod po kung ganyan. Talaga ba raw? Untatang. Pagarup takat kid dayak. Dahil nga bakit? Sabot nga bakit? Kinagpaiswan na ko. Naunaan na kla siguro. Anya ti kayo asawang tatang? Siguro no sakti na paggimatang ti kapeken bagas. Kada kami tinagrana jay istor ni Dolor. Mga no siyak ko ba tinakurso na daan na? Ang si Kamay. Ang agurika. Kasano nga rodan na ti armam nga ni Pia. Ni tatang mo. Sa inyo nga baga nga panpanunutin nyo nga tutupak dahi nga bakit?
Kaya ape nga ron nga imbanugot ka nga umay tuman mang padigo iti sidain. Napyalad da sidain tamot nga naima sa tatang. Agpadpada tamot nga saan nga naling aglutaw. Sa pilag, pinpin na tudutan o sino aglutaw. Dahil tamot ti iliwik la unay kaday dinanang mo. Sa sipod idi pimusay. Di tamot makaramramanan, iti naimas nga makan no saan nga iti restaurant wenno padaya. Nanusan talatamot ta ti luto ta. Ure no amutang agpadpada tamot nga saan nga naimas ti panagluto na. Isungar ng manugot ak tatang. No kung baga na nga inaldawon na ti umay mang titisidain ta di nagmayatan. Kaya kasano nga raud. Baka mo't numang namnama nga kurso na damot isuna. Ay isa na tatang. No kahit yung agad ireto kayo to. Nagloko kan. Wala nga si kamit ti na kurso na daan ng baraw. Bebem na tatang. Iti kaano man saan kung tututupan di kasjay. Kas lakasadar yung mateng. Kas lakasadar day dinanang. Talaga, Pia? I love you too, Marky. Ha? Yes! Yes! Uy, saan ka makatagari Ha? Kuhan. Maragsakan naklaeng ta. Itilikudan nga, kirim-kirim dagiti matakot. Sinong bata naklat ta? Saan mat nga day tatikit kita iking ka? Ha? Ti inayat ko king ka. Ket ti kinapudnom kanya. Ti kinasayaat mo. Amin nga, pakabuklam. Ket saan nga, day ta panagkirim-kirim ti matam. Ti makapadismaya kanya, tapno ayatin ka. Ti kinagpaiswan na. No saan nga gapo iti panagkirim-kirim mo? Siguro ket saan ka nga nagarim kanya. Saan ako mamat ngay may iti balayo. Baka saan ta ko mga nagamam mo. Sa bagay, ustot ako na. Iso nalaing ta. Tunggal malakip ko day di damo nga panagkita ta. Malagip ko day di duwa nga tungpa nga nagdiso iti. Ay, sorry, api malagip mo bala day ta. Ay, kung kunaglaeng. No, kasta, agayan ayatan, Pia. Mabali na karoon nga umayagpasya rin jay balayo. Tapno ma'am amok maten dagiti naganaking kawin no ti pamilyam. Into no kwalatan, saan pa lang ita? Ha? Basta, maawatan ako ma. Nagulo pa lang amin iji balay. Ngem, into no nakasagana ako nga mangiyam amuking ka iti pamilya. Bagaan kanto. Sige. Sige, ituloy ta nga ro din timangan. Ay na, naimas man ti pangan ko itan. Itata, amok ngay ayalten nakmat, Pia. Agyamanak ta. Imanugot ka nga. Adan mapasamak ka data, Pia. Ison tumatlaing ti pagtungpalan na, Marky. Ken napaniknik akmeten nga napudno ti panagayat mo kanya. Iso nga nakasagana akon nga mangipaay ti amin-amin ko ken ka. No kasta. Mabalin kan nga arakupen iti nakairot. Ken mabalin kon nga agkan dagiti bibig mo. Pia. Marky. Kaya takunay no. Agin nagekta. Ha?
Ta, automatic nga rekep dagiti matak. Kasang kunukwan nga marik na nga kirim-kirim da. Angin kay kahit ko nga imulagat dagiti matak. Uri no kirim-kirimak. Anang ka talaga? Kayat mo nga nakakidim dagiti matang kunam tapno di ka kirim-kirim. Angin kayat mo nga nakamulagat ka. Uri no kirim-kirim ka. Wen, kaputa. Makit-kitak ti kinapintas mo. Pia. Nagkorni ka. Marky. Korni ka di. Ala. Ituloy ko nga ron ti mangagik kadagita bibig mo. Pia. Saan ganto agbabawi ti panangaklon mo't panagayat ko ka. Paragsaking ka, Pia. Uri kirim-kirim dagiti matak. Dinto agkirim-kirim ti panagayat ko. Ket dinto met agkirim-kirim ti ragsak nga ipaay ko ka. Agkaktin adu-adu mga paset ti bagin. Marky. Iya. I love you so much, Pia. I love you so much too, Marky. Kat, nulaki di umanugot ka. Nakasagana ak nga mangikalay sa akin ka. Marky! Rabawanggan, Pia. Nakurangan ti oras ni Kasin yung nga mangibasa ti surat. Ay, sige. Angin, saan nakpagabitinin Saan? Siguraduhek. Ngagpadpadat nga maitayok iti kangatuan nga langit. Ket agpadpadat nga maka rik na iti na isang sangayan nga ragsak. Ulitek, I love you so much. Sikanti kahit kung agbalin nga katakunay ko iti tungpal biyak. Pia. Aguray ka? Kasla, maari nga anak mo nga agkirim-kirim. Ay, sorry. I love you so much too. At sabi ko mata, sikanti lalaki nga naikarya para kanya iti tungpal biyak. Marky. Kalpasan nga na mapasama ka data. Nakasagana nga mangikalay sa akin ka. Pia. Marky. Mapan ka din. Sige, agsabay tangaruden. Tagsabay nga mangdanon tuk-tuk ti langit. Ikaw pala, Pilar.
Magandang magandang tanghali sa'yo, Marky. Ah, magandang tanghali din. Ano 'yan? Ano 'yang awit mo? Ano 'yang bitbit mo? Kuwan, um, adobong manok. Special 'yan, meron niyang patatas tsaka meron ding, hard-boiled eggs. Ah, parang yung nakikita ko sa TikTok, Ah, n nilalaok yung itlog na naligtas sa ano, adobo, yun ba yun? Yun yun. Tsaka may patatas, may ano rin siya, meron din siyang, ano ba yun? Basta tignan tignan mo na lang, masarap yan, isa sa specialty ko yan. Ah, salamat, meron na naman kaming ulam ni tatay. Um, Siya nga pala, um, anong gusto mong ulam bukas? Ipagluluto kita. Ay, ay, nakababain naman. Ay, nakakahiya naman, Pilar. Lagi ka na lang nagbibigay ng ulam namin ni tatay. Okay lang yun. Masaya ako na nabubusog ka dahil sa mga ulam na binibigay ko sa'yo. Naluto ko, na ako mismo ang nagluto. Siya nga pala, baka kung gusto mo, pasyalan mo ako sa bahay para makita mo kung paano ako magluto. Ah, ay, kuwan. Busy ako sa trabaho. Alam mo naman, security guard ako. Minsan nagti-24 hours ako. Ah, total nagkikita naman tayo palagi pag pumupunta ka dito sa bahay. Puwede kitang pasyalan dun sa trabaho mo? Ay, naku, wag. Istrikto yung boss namin. Ah, Sige. Balik-balikan na lang kita nga rod dito. Nga rod man. Balik na lang ako bukas para magbigay ng ibang ulam. Ay, oo, gusto namin yan. Sadot magluto yung tatay ko. Ako rin naman, hindi ako marunong magluto. Sakto. Magaling ako magluto. Oo nga, ang sarap-sarap ka ng mga luto mong ulam. Thank you, Pilar. Walang anuman, Pogi. No kasta? Iyam amuna ko ni ti pamilyam. Mm. Yan tangay panggep mo na panggep mo nga ikalay sana. Nasken nga rod nga ma'am amo mo ti pamilyak. Nabayagin inururay ko detoy. Nga guntaway. Angem, sakbay nga iyam amok ti pamilyak ken ka. Nasken nga maamuam. Tapno saan ka nga makigtot. Marky, anya tiket mo sa wen? Pia. Saan nga perpekto ti pamilyak? Awan met ti perpekto a pamilya. Tiket ko sa wen? Amangan no, agbaloy ti riknam no maamuam nga. Ada diferensya ti utik tinanang ko, ti inak. Anya? Ngayon, agpapaimbag isunan. Iso nga imay kami dito probinsya. Dito'y naulimat. Adayo iti syudad. Tapno, mamaminsan nga, maimbagan ni nanang ko. Ado nga minti, nalidem nga napalabas mi ijay Manila. Ket gapo kadagita nga naglabas. Saan nga kinaya ni nanang? Naapektaran ti limbong ti panunot na. Ti kinagpaisuan na, pinaagasan mi idi mental hospital. Mabaling ka di maamuan no, anyat gapo na nga nagbagtit inanang ko. Di damo, naapektaran isunat sobra,
Idi pimusay day di amak. Oh. Ngem nabayag day jayen. Nabayag nga pa namin day jayen. Sa nainlove ni nanang ko, iti may nga lalaki. Ha? Nga impaay na ti amin-amin na. Isupay ti nakaluglugi ang ti negosyo mi. Talino ko laing ti lalaki isuna. Kwinartaan ti lalaki. Ti lalaki nga inpateg na ti uray la. Gapo iti sakit nga impaay da di tay nang loko kay ni nanang ko. Nagbagtit ni nanang nga namin pinsan. Aya. Itaam mo mon. Okay la kanya. Basta lagi di sa nga si kati agbagtit piya. Si kam, pagkatawa, seryoso ang agi magbaga. Saan mo't nga ninanang mo't pakiasawaak? Si kamot. Saan ka di? Baka ngamin no, nilawim na bagtit ni nanang ko. Agpapalaing matkid din. Saan? Saan nakakasyay? Kanuray no si kati agbagtit. Ay ayatin kan tulat na. Ay, api nga agbagtitak ko ma. Kahit amangan no agbagtit ka. Apay. Gapo iti sobra-sobra nga panagayat ko kaya ka. Api ko mga agbagtitak. Joke lang. Pagkat katawain ka laeng. Piya. Sige. Intang ka rin ni Jabalayo. Takayat ko nga mamam mo ni nanang mo. Doon kami nakatira. Ay, kami apiyag Tagalog. Malapit na tayo. Ay, Tagalog man eh. Adayo ka di pa iti balayo? Sidegan. Sadya ni. Kasla malasing ko dito nga balaya. Family house da di tatang. Ayun. Lakay Fred. Ayun, lakay Fred. Nagyan di Manila kano. Diyan kami nagtrabaho ni day di tatang ko. Diyan dapat ka nagamamo kininanang ko. Actually, panggalog ni nanang. Bagmata na lang yung kagilokano. Mostly ba't nga kay ayam ko jacket Ilocano. Ninanang laeng mat. Saan ngagsasaut Ilocano. Ngim amo naman tag Ilocano. Isu na laeng agtag-Tagalog lat ta. Ta feeling na kat adda pala dyan Manila isuna. Madamdam laeng. Ma'am amo mo ni nanang. Sigurado nga magustuhan na ka ni Nanang Pilar. Anya ti ko nam? Kunak, sigurado nga magustuhan na ka ni nanang ko. Anya tinagan ni nanang mo, kunam? Ni Nanang Pilar. Pilar? Ay, damok man no talamatam ti agkirim-kirim. Apay pati pa nagsaom. Agat at tael. Kagandan ta pa nagkirim-kirim ti matam. Nagkit ka nga kitaan. Ni Pilar tinagan ni nanang mo. Nagkulit ka. Di siya naglokad dyan ritaw. Ni nanang ko siguro daytan. Isong magpaiso. Nang, andito na kami. Kasama ka na yung nobyo ko, yung boyfriend ko na sabi ko sa iyo, papakilala ko sa inyo. Marky, ayan mo. Marky, nagtartaray mo tantilo ko. Api na nagtartaray ni Marky. Marky, agsubli ka. Marky! Anya tiket mo sa barak. Nabit kayo pa'y tinubyam. Taktan, agap-apa kayo.
Diya ka rin amo ti aramidik tatang. Ti amok man no iyam amunakan iti pamilya na. Ape garon nga itagat ag problema ka. Apay. Ape nga kagura na ka. Anjaya tinaramid mo si Kabarke. Tang. Diya ka mo no kasanok nga sarang ti rupak. Itinanang ni Pia. Anya. Gaputa ag kirim-kirim ka, mabaing ka. Ay no inaklon na ka ni Pia, ure no ag kirim-kirim ti matam. Namnamaumban nga aklunan na ka, ti pamilya na. Ang imtang. Di yung maawatan, ti bagbagak. Ay, anya nga saan? Sikat di makawawat. Apay nga ibain mo, tatapay nga inakludakan kung adapin na pasamak yun kay ni Pia. Ibain mo, deta pa nagkirim-kirim ti matam, iti pamilya na. Apay. Ibagam kanyang. Anya nga rason nga ibain mo, deta pa nagkirim-kirim mo, iti pamilya na. Gabot ati amom ka, usgaan da ka, gabot pa nagkirim-kirim mo. Uno saan, ibagada nga. Ada diferensyam, kat saan da ka kayat para iti anak da, para kinipiya. Sumumbat ka. Sumungbat ka. Kasano ka sumungbat tag sa okay nga sa anya. Ibagam, apay. Apay nga di mo intulo, itinapan na kiam-am mo, iti pamilya ni Pia, idinto nga excited ka ba't ide? Hijak mo timpagarup tatang. Nga timod gayam ina ni Pia nga kayan ayat ko. Asin daw. Deti umay mang padigo ka data ti sidsidain tatatang. Ni Pilar. Tatang. Di kahit busawon. Ina ni Pia ni Pilar. Tatang. Ako rin ka. Problema gagpaiso deta. Tang. Apay. Apay, kirim-kirim ba't na batayon? Hiyak ka mo baraw. Kirim-kirim ba't nagpaisaon? Dakisan. Tang, tulungan da ko na anya taramidag. Hiyak kayat nga mapukaw ko ni Pia. Agim sigurado maluksaw kanyang dumaamuan na nga. Inlabmot kanyang ninanang na. Nagbagtit ka nun nalang na gabuta. Gabuta broken hearted. Problema dito na baraw. Siya agad nakisidaak laging ka. Siya ka diti imawat ka diti pinadigura. Tahang, ngunay mo tan inimasyon mo diti padpadigo ni Pilar. Sa ita di dakit tulungan. Diyak ka ba? Problema dati pa nagkirim-kirim ko ba raw? Mahala ka ditan. Problema mo ditan. Ngunay mo di tatangan. Nalagip ko ti programam kasin bayat nga panpanunoteg no kasanok nga ilawlawag kay ni Pia nga ayat nga kayan ayat ko nga saan kami lang agam-am mo kininanang na no digat namin adu kon nga naramanan ti luto na ay na Diyos ko ay maluksaw sigurado ni Pia. Apaman nga maamuan na ti amin kasi yung amok nga adda nga maluksaw ni nanang na. Kat bakakit o siyak ti rason nga pagbagtitan manan ni nanang na. Unay maggaminin. Balakadan dakman kasin pangaasiyo. No anya ti aramidik iti dating nga problema. No da kayo ti ada iti sitwasyon ko. Anyat aramidin nyo. Iyon na akong ti agyaman kadag iti makaited balakad. Kadagyaman akmet ken kakasin ti anos ken laing mo anang tedbiag dati mapakasaritaak. Nasapay kumakit nakaited adal kadag iti padak adim nga ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuy agkirim-kirim nga problema apagaya mo. Marky. Kirim-kirim.